Hello everyone, আজি মই ইয়াত Paper S1.5 যিখন পেপাৰ 2021 আহিছিল এইখন পেপাৰৰ যিমানবোৰ কোৱেশ্চন আছে আটাইবোৰ কোৱেশ্চন মই ইয়াত ধুনিয়াকৈ এক্সপ্লেইন কৰিম আপোনালোকে জাস্ট প্ৰথমৰ পৰা লাষ্টলৈকে চাব নিশ্চয় আপোনালোকৰ পৰীক্ষাৰ বাবে হেল্প হ'ব আৰু যেহেতু এইবেলি আপোনালোকৰ পৰীক্ষাৰ বাবে প্ৰিভিয়াস ইয়াৰৰ কোৱেশ্চন পেপাৰবোৰৰ কোৱেশ্চনবোৰ যথেষ্ট ইম্পৰ্টেন্ট হয় গতিকে এইবোৰ আপোনালোকে ভালদৰে চাব আৰু যোৱা ক্লাছবোৰত বা ভিডিঅ'বোৰত অলৰেডি মই 2022 and 23 কোৱেশ্চন পেপাৰৰ ভিডিঅ'বোৰ বনাই দিছো সেইবোৰ ভিডিঅ'ৰ লিংক মই এইখন ভিডিঅ'ৰ ডেসক্ৰিপচনত দি দিম যদি আপোনালোকৰ কোনোবাই চোৱা নাই তেনেহলে চাই ল'ব পাৰিব ওকে সো তেনেহলে মই লেট নকৰাকৈ স্টাৰ্ট কৰি দিছো ইউ নিড টু জাস্ট কনসেন্ট্ৰেট ওকে this is the first question name the supra-segmental features অৰ্থাৎ হৌছ খণ্ডীয় বৈশিষ্ট্যবোৰ কি কি সেইবোৰৰ নাম লিখিব কৈছে এটো কোৱেশ্চনৰ আনসাৰ অলপ কঠিন হয় বা ওয়াৰ্ডবোৰ অলপ টাফ হয় যাৰ বাবে অসমীয়াত লিখি দিছো যাতে আপোনালোকৰ সুবিধা হয় বাকিবোৰ লিখি দিয়া নাই ওকে সো the supra-segmental features কোনবোৰ হয় সেইবোৰ ইয়াত দিয়া আছে যেনেকুৱা স্ট্ৰেছ যাক অসমীয়াত কোৱা হয় উচ্চাৰণত জোৰ দিয়া অৰ্থাৎ আমি কেতিয়াবা কোনো এটা শব্দ উচ্চাৰণ কৰোতে বা কথা কওঁতে কতবা জোৰ দিও কতবা কমকৈ জোৰ দিও তাক স্ট্ৰেছ বুলি কোৱা হয় ওকে সো স্ট্ৰেছ কি হয় emphasis on certain syllable in words কিছুমান শব্দৰ বিশেষ অক্ষৰত অধিক জোৰ দিয়া হয় ওকে সো এটো এটা ফিচাৰ হয় বৈশিষ্ট্য হয় কাৰ supra-segmentaলৰ দেন আৰু এটা বৈশিষ্ট্য দিয়া আছে intonation যাক হৰ উত্থান পতন বুলি কোৱা হয় সো intonation কি হয় the rise and fall of pitch in speech অৰ্থাৎ কথা কোৱাৰ সময়ত হৰৰ ওপৰ বা তল হোৱাটোকে বুজায় দেন আৰু এটা বৈশিষ্ট্য দিয়া আছে সেইটো হল rhythm শব্দটোৰ অৰ্থ কি হয় ছন্দ the pattern of stressed and unstressed syllables অৰ্থাৎ উচ্চাৰণৰ সময়ত জোৰ দিয়া বা নিদিয়া অংশৰ এক নিয়মীয়া প্ৰক্ৰিয়া দেন নেক্সট এটা ফিচাৰ দিয়া আছে pitchক অসমীয়াত কোৱা হয় হৰ মাত্ৰা the highness and lowness of sound অৰ্থাৎ শব্দৰ উচ্চতা বা নিম্নতা then last one is juncture যাক বিৰতি বুলি কোৱা হয় pauses or breaks between words or phrases অৰ্থাৎ শব্দ বা বাক্যৰ মাজত হোৱা অলপ সময়ৰ বিৰতি সো এইবোৰে হল supra-segmentaলৰ ফিচাৰ বা বৈশিষ্ট্য এটো কোৱেশ্চন ইম্পৰ্টেন্ট হয় আপোনালোকে মনত ৰাখিবলৈ চেষ্টা কৰিব মই পুনৰ এবাৰ জনাই দিও যে প্ৰিভিয়াস ইয়াৰৰ কোৱেশ্চনবোৰ কিন্তু আপোনালোকৰ বাবে এইবলি খুবেই ইম্পৰ্টেন্ট হয় নাও বি নম্বৰ কোৱেশ্চন what is the full form of IPA এটো কোৱেশ্চন 2022 তো আহিছিল 2021 তো আহিছে আৰু 2023 তো আহিছিল ওকে সো ইম্পৰ্টেন্ট হয় সো আনসাৰ টু হল the full form of IPA is International Phonetic Alphabet so explain নকৰো আৰু previous videot মই explain কৰি দিছো already C number question how many pure vowels are there in the English sound system so eto question repeat hol আকৌ 2022 আহিছিল 23 আহিছিল 21 আহিছে so important question হয় এইবোৰ question তাতে explain কৰা আছে there are 12 pure vowels বা monodiphthongs in English system অৰ্থাৎ 12 pure vowels আছে আমাৰ English sound systemত বা 12 vowel কি কোৱা হয় monodiphthongs বুলিও কোৱা হয় okay next D number define function words function wordৰ সংজ্ঞা দিয়া বা বুলিলে কি বুজা কাক বুলে তাকে খুদিছে আনসাৰটো হল function words are words that do not carry meaning by themselves function word সেইবোৰ word হয় যিবোৰ word কেতিয়াও নিজৰ meaning বহন নকৰে বা নিজৰ meaning নাই অৰ্থ নাই but কিন্তু are essential for grammatical structure যদিও সেইবোৰ wordৰ অৰ্থ নাই তথাপিও কিন্তু সেইবোৰ খুবেই গুৰুত্বপূৰ্ণ হয় কিয়ৰ বাবে grammatical structure অৰ্থাৎ ব্যাকৰণগত দিশৰ পৰা সেইবোৰ খুবেই গুৰুত্বপূৰ্ণ হয় ওকে example দিয়া আছে examples include article অৰ্থাৎ উদাহৰণ স্বৰূপে আমি যদি ক'ব বিচাৰো ফাংচন ওয়াৰ্ড কোনবোৰ হয় সেইবোৰ হল article যেনেকুৱা a হ'ব n আছে then the preposition then in on over এনেকুৱা বহুত preposition আছে যেনেকুৱা conjunctions and আছে bird আছে it হ'ব then or হ'ব nor হ'ব এনেকুৱা বহুত আছে then pronoun he আছে they আছে এনেকুৱা she হ'ব পাৰে our they are এনেকুৱা বহুত
pronoun আছে মই দুটা মান एग्जांपल দিছো ইয়াত and auxiliary verbs যেনেকুৱা is has আছে and then was আছে then are আছে এনেকুৱা বহুত আছে সো এইবোৰ হল ফাংশন ওয়ার্ড এইবোৰ ওয়ার্ডৰ নিজৰ মিনিং নাই কিন্তু গ্রামাটিক্যালি এইবোৰ যথেষ্ট হেল্পফুল হয় ওকে নেক্সট in number question mention the categories of vocabulary category bor iat likhibo koise so etu question already moi explain kori ahisu joa video hebor apnaloke jodi sai tenhole ta dhuniya koi bujibo paribo etia moi iat just reading poi di asu okay the categories of vocabulary jenukwa first category hol receptive vocabulary words a person understand but may not actively use then 2 number D as a productive vocabulary words a person use in speaking or writing ebor explain nokoru moi punor koi diu explain nokoru joa video moi explain koi disu apnaloke sai lobo description link dia ase number 3 academic vocabulary words related to a specific subject for example science math etc then fourth is technical vocabulary jenukwa words related to specialized fields for example medical legal terms etc then fifth is general vocabulary jenukwa common words used in every conversation okay this is the answer now question number F put appropriate suffix for begin or enter অর্থাৎ এই দুটা শব্দৰ লগত suffix use কৰিব লাগিব suffix কি হয় যোৱা ভিডিওত মই ধুনিয়া কৈ এক্সপ্লেইন কৰিছো ইয়াদৰ এক্সপ্লেইন নকৰো ভিডিওটো দীঘল হৈ যায় সো appropriate suffixes কি হ'ব ইয়াত beginer লগত আমি suffix লগাই দিলো beginning হৈ গল আৰু enter লগত আমি suffix লগাই দিলো internship হৈ গল okay internship হৈ গল next G number write two synonyms of the word beautiful synonym means ki hoy mai joa video koi dislo 2022 video konot asil sage so write two synonyms for the word beautiful শব্দটোৰ দুটা সমাৰ্থ শব্দ লিখিব কৈছে synonyms means সমাৰ্থ শব্দ আৰু antonyms means বিপৰীত শব্দ okay so beautiful or synonym দুটা ইয়া দিয়া আছে এটা হল gorgeous আৰু এটা হল attractive so synonym antonym কিন্তু আপোনাৰ পৰীক্ষাত আহিব আপোনালোকে ভালৰে চাই যাব next is number question construct sentences using the following phrasal verbs any two so phrasal verbs idioms আটাইবৰ পৰীক্ষাত আহিছিল আপোনালোকৰ পৰীক্ষাটো আহিব গতিকে ভালৰে চাই যাব sentences using phrasal verbs অৰ্থাৎ phrasal verb কেইটা দি sentence বনাব লাগিব she brought up an interesting point in the meeting to bring up অর্থাৎ bring up means ডাঙৰ দীঘল কৰা okay she bring up an interesting point in the meeting bring up means উল্লেখ কৰা হয় okay then please put away your books after reading then look after এইকেইটা কিন্তু খুব ইম্পৰ্টেন্ট হয় যেনেকৈ এইকেইটা আপোনালোকে পাইলে মুখস্থ কৰিব look into then look after and look at এইকেইটা খুব ইম্পৰ্টেন্ট হয় আপোনালোকে এবাৰ চাই যাব পৰীক্ষাত আহিব পাৰে then back out okay he agreed to help out later backed out okay then I number question construct sentences using the following idioms অর্থাৎ তলত দিয়া idioms বডি কি কৰিব কৈছে sentence construct কৰিব কৈছে বাক্য ৰচনা কৰিব কৈছে এটা কৈ বাক্য লিখিব লাগিব যেনেকৈ কি দি আছে a piece of cake the math test was a piece of cake then under the weather she missed school because she was under the weather etu question repeat hoise gotike important question hoy etu apnaloke mon rakhibo next green fingers my grandmother has green fingers her garden is beautiful then raining cats and dogs etu repeat hoise etu important question hoy etu apnaloke mon rakhibo raining cats and dogs we had to cancel our picnic because it was raining cats and dogs okay অর্থাৎ ধারাসাৰ বৰষুণ হোৱা then কি দি আছে ইয়াত write short notes লিখিব কৈছে three language formula ত্ৰিভাষিক সূত্ৰ
most important হয় এটো ওকে আপোনালোকে ভালদৰে পঢ়িব এটো কোৱেশ্চন আহিবই বহুত কেইবাৰ ৰিপিট হৈছে গতিকে আহিবই থ্ৰী ল্যাঙ্গুৱেজ ফৰ্মুলা সো এক্সপ্লেইন নকৰো যোৱা ক্লাছত বা লাষ্ট ক্লাছত মই এক্সপ্লেইন কৰিছো আপোনালোকে চাই লব লিংক ডেসক্ৰিপচনত দিয়া আছে মই এনে ৰিডিং পঢ়ি দি আছো The three language formula in India is an education policy that encourages students to learn. First is first language, mother tongue or regional language. Second language, Hindi or another Indian language. And third language is English or another modern Indian language. Okay, this is the three language formula. Okay, B number ki diya ase language rich classroom. This is also most important question ahibo 99.9% eto question aru upor question to eto question 99.99% important hoy porikhat ahibo so apnaloke bhaldore sai jabo eto question moi explain nokoru last video explain kori disu link description ase sabo paribo apnaloke so a language-rich classroom is one where students are constantly engaged in speaking, reading, and writing activities. Strategies include, okay, A number D ase using words, walls, books, and posters. B number encouraging discussions, storytellings, and debates. C number using multimedia tools for interactive learning. Okay, now C number. Reading for global comprehension. Okay, reading for global comprehension. Joa class ot aise local comprehension. Ebar aise global comprehension. Okay, so answer to ki hoy sai lo ebar. Global comprehension refers to understanding the main idea, tone, and purpose of a text rather than focusing on small details. Orthat global comprehension means enukwa dhৰণৰ understanding এনেকুৱা ধৰণৰ পঢ়াৰ সিস্টেম যত নাকি ডিটেইলছ আইডিয়া ডিটেইলছ টোন পারপাস ইত্যাদি কোনো এখন টেক্সট যদি আমি অধ্যয়ন কৰো কিবা এখন যদি আমি কিতাপ পঢ়ো তেনে হলে তাৰ ডিটেইলছ অধ্যয়ন কৰাটোকে বুজায় বৰং তাত কি নু বুজায় স্মল ডিটেইলছ নু বুজায় অৰ্থাৎ সৰু নু বুজায় ডাঙৰ কৈ বুজোৱাৰ ক্ষেত্ৰত গ্লোবাল কম্প্ৰিহেনশন বুলি কোৱা হয় ওকে ইট হেল্পস ইন সো গ্লোবাল কম্প্ৰিহেনশন কিহত হেল্প কৰে ইট হেল্পস ইন এ নাম্বাৰ enhancing critical thinking অর্থাৎ critical চিন্তাধারাত আমাক উন্নতি সাধনত সহায় কৰে identifying key themes and arguments আর লগতে আমাক মেইন বিষয়বস্তু আৰু যুক্তিবোৰ আইডেন্টিফাই কৰাত আমালোকক সহায় কৰে and improving reading fluency আর লগতে আমাৰ পঢ়াৰ যে ফ্লুয়েন্সি আছে দক্ষতা আছে সেইখিনি ইমপ্ৰুভ কৰে বা উন্নত কৰে okay clear next question number 3 Design an interactive oral discourse on any one of the following context. Any one, jikono eta likhibo goise. So ebor previous year question hoy. So enukwa dhana question hoy. Interactive oral discourse. Okay. So etu sage already moi kori disu. Okay. So enukwa dhanar oral discourse apnalokar porikhat ahiboi. So 2002 dahisil, 3 dahisil, 2001 to ahise. গতিকে এটু আপোনালোকে ভালদৰে মনত ৰাখিব আপোনালোকে নিশ্চয় লিখিব পাৰিব আৰু যোৱা ভিডিওত মই এক্সপ্লেইন কৰিছো সেম কোৱেশ্চন আছিল তাত এক্সপ্লেইন কৰিছো গতিকে এক্সপ্লেইন নকৰো ইয়াত মই জাস্ট পঢ়ি দিছো আপোনালোকে শুনি লওক আৰু সেইটো ভিডিও চাওক তাতে এক্সপ্লেইন কৰা আছে ওকে লিংক ডেসক্ৰিপচনত দিয়া আছে oral discourse design seeking information about seat availability at ISBT okay person 1 কি কলে Hello, is this the ISBT inquiry counter? Okay, second person, GA phone receive koile. Ticket ki kole. Yes, how can I help you? Je hoy, etue counter hoy. Je moi apnak kene koi hoy koribo parim. Person 1 ki kole. I want to travel from Delhi to Jaipur tomorrow. Je oha kali moi Delhi pora Jaipur loi jabo bisaro. Gotike mok seat lage. So could you tell me if seats are available on the morning buses? So অনুগ্ৰহ কৰি আপুনি মোক ক'ব পাৰিবনে জনাব পাৰিবনে যে অহাকালি মৰ্নিং বাছবোৰত সিট अवेलेबल আছেনে উপলব্ধ আছেনে সো সেকেন্ড পারসনে কি কলে সেকেন্ড পারসন লেট মি চেক ওকে মই চেক কৰি আপোনাক জনাই দি আছো yes চেক কৰাৰ পিছত কলে we have seats available on buses
যে আমাৰ বাছত সিট আছে যিবোৰ বাছ at 7 am and 9 am অৰ্থাৎ এইখিনি সময়ত যিবোৰ বাছ আছে সেইবোৰ বাছত সিট अवेलेबल আছে গতিকে আপুনি যাব পাৰিব দেন পারসন 1 এ কি কলে গ্ৰেট খুব ভাল লাগিলে what is the fare for an AC bus okay তেখেতে AC বাছত যাব বিচাৰিব বা বিচাৰে যাৰ বাবে সেইখন বাছৰ ফেয়াৰ বা ভাড়া সিট ভাড়া কিমান হ'ব ফেয়াৰ মিন্স ভাড়া হয় কিমান হ'ব হেতু খুটিলে পারসন 2 কি কলে the AC bus ticket cost 500 okay ইমান দাম হ'ব পারসন 1 thank you for the information so পারসন 1 কি কলে যে আপোনাৰ এনেকুৱা ধৰণৰ ইনফৰমেশন দিয়াৰ বাবে আপোনাক ধন্যবাদ জনালো okay next b number telephonic conversation to invite someone for a family function অর্থাৎ family functionত কাকো ইনভাইট কৰিব লাগে so তাৰ বাবে আমি টেলিফোনেৰে কেনেকৈ ইনভাইট কৰিম তাৰ এটা কোৱেশ্চন লিখিব কৈছে so এনেকুৱা ধৰণৰ কোৱেশ্চন আহিব নিশ্চয় আহিব প্ৰিভিয়াস ইয়াৰৰ বাকিবোৰ কোৱেশ্চন পেপাৰত আহিছে 2001 তো আহিল গতিকে আপোনালোকে চাব ইম্পৰ্টেন্ট হয় ওকে so telephonic conversation কেনেকুৱা ধৰণৰ হয় টেলিফোনৰ মাধ্যমেদি যিবোৰ কথা পতা হয় যেনেকুৱা telephonic conversation inviting someone to a family functionত invite কৰিব লাগিব টেলিফোনেৰে invite কৰিব লাগিব চিঠিৰে নহয় okay person 1 কেনেকৈ ক'ব hello is this Rohan তো ফোন কৰি পেলাই ক'লে যে is this Rohan যে আপুনি Rohan হয়নে person 2 যে ফোনটো ৰিসিভ কৰিছে yes speaking হয় মই Rohan হ মই কৈ আছো person 1 তেতিয়া person 1 এ কি কইলে যে কলটো কৰিছে we are having a family gathering this Saturday at 6 p.m. যে অহা স্যাটারডে আমি ৰাতি 6 বজাত ওকে সন্ধিয়া 6 বজাত 6 বজাত আমি কি কৰিম ফ্যামিলি সকলো এক লগত আহি পেলাই আমি এটা প্ৰগ্ৰাম কৰিম we would love to have you there আৰু আমি প্ৰত্যেকে বিচাৰো যে তুমি আমাৰ এই ফ্যামিলি প্ৰগ্ৰামত যাতে আহা গতিকে আমি সকলোৱে এটো বিচাৰো পারসন 2 কি কলে that sounds great খুবে ভাল কথা মই নিশ্চয় যাম where is it কোড হ'ব ফাংশনটো ওকে পারসন 1 এ কলে at our home এখিনি আমাৰ নিজৰ ঘৰতে হ'ব please bring your family too আৰু লগতে কলে যে অনুগ্ৰহ কৰি তুমি তোমাৰ ফ্যামিলি মেম্বাৰ সকলোকে লৈ আহিবা পারসন 2 কি কলে thank you I will be there যে ধন্যবাদ মই নিশ্চয় তাত যামেই বা আপোনাৰ প্ৰগ্ৰামটো এটেন্ড কৰিমেই so নিশ্চয় বুজো পাৰিছে আপোনালোকে question number 4 describe the process of critical reading this is also repeated question most important হয় এটো question important হয় ভালদৰে চাই যাব এক্সপ্লেইন মই অলৰেডি কৰিছো ইয়াত এক্সপ্লেইন নকৰো সেইবোৰ ভিডিওত এক্সপ্লেইন কৰা আছে ওকে so critical reading or the process আছে ধাপবোৰ আছে স্টেজ আছে সেইবোৰ কি হয় process of critical reading or process বোৰ কি হয় number 1 প্ৰথমত কি কৰিব লাগে previewing কৰিব লাগে scanning the text for key ideas before reading secondত কি কৰিব লাগিব অৰ্থাৎ critical reading কেনেকুৱা ধৰণৰ হয় প্ৰথমত previewing কৰিব লাগে then questioning secondত আমাৰ questioning কৰিব লাগে যেনেকুৱা asking why did the author write this 3 নম্বৰ analyze কৰিব লাগিব evaluating arguments biases and evidence আৰু 4 নম্বৰ কি কৰিব লাগিব comparing relating the text to other knowledge okay so এনেকুৱা ধৰণৰ ষ্টেজত বা প্ৰসেছত আমাৰ ক্ৰিটিক্যাল ৰিডিং কৰিব লাগে আৰু লাষ্ট ওয়ান হেকত কি কৰিব লাগিব reflecting formatting your own opinion based on logic and facts so এইখিনি হল আমাৰ ক্ৰিটিক্যাল ৰিডিংৰ প্ৰসেস আপোনালোকে ভালদৰে চাব then question number 5 elaborate on the difference between skimming and scanning এবোৰ repeated question হয় এটো most important হয় মই যিবোৰ important কৈ আছো আপোনালোকে ভালদৰে পঢ়িব ইয়াত এক্সপ্লেইন নকৰিম মই অলৰেডি যোৱা ভিডিওত এক্সপ্লেইন কৰিছো so difference between skimming and scanning skimming reading quickly to grasp the main idea of a text used for summary reading okay and scanning কি হয় looking for specific information for example dates names in a text okay এইবোৰ আপোনালোকক লিখিব না লাগে আপোনালোকৰ আন্ডাৰষ্টেণ্ডিংৰ বাবেহে মই ইয়াত দিছো used when answering questions or finding key details okay now question number 6 design an activity to teach homonyms to the students at elementary level
এটো কোৱেশ্চন অলসো ৰিপিটেড কোৱেশ্চন হয় যোৱা ভিডিওত এক্সপ্লেইন কৰিছো মই ইয়াত এক্সপ্লেইন নকৰিম আৰু টাইম বহুত লাগি আছে so activity কি হল to teach homonyms at the elementary level activity হল homonym pairs objective কি দিয়া আছে help students understand words with the same spelling pronunciation but different meanings so procedure কি হয় ইয়াত চাই লওঁ first কি কৰিব লাগিব write homonyms on flashcards for example bat an animal and a cricket bat অর্থাৎ bat এনেকুৱা এটা শব্দ যেটো এনিমেল হয় অর্থাৎ বাদুলি লগতে ক্ৰিকেট ব্যাটো হয় সো এনেকুৱা ধৰণৰ শব্দক হোমোনিম বুলি কোৱা হয় দেন ডিভাইড স্টুডেন্টস ইনটু পেয়ার্স আৰু তাৰ পিছত জোৰা পাতি বিলাই লৰা ছোৱালীবোৰক বা ছাত্ৰ ছাত্ৰীবোৰক ডিভাইড কৰিব লাগিব ভাগ কৰিব লাগিব তাৰ পিছত কি কৰিব লাগিব each pair gets a homonym card and must create sentences showing both meaning okay then 4 the best pair wins আৰু যেটো best pair হ'ব হেতুৱে জয় লাভ কৰিব সো এইবোৰ এক্টিভিটি ক্লাছত কৰাটো খুব প্ৰয়োজন হয় question number 7 how will you increase the vocabulary of your student অৰ্থাৎ আপোনাৰ ক্লাছত থকা ছাত্ৰ ছাত্ৰীবোৰৰ vocabulary জ্ঞান শব্দৰ ভাণ্ডাৰ কেনেকৈ আপোনালোকে ইনক্ৰিজ কৰিব হেতু হল question so answer to হল strategies to increase students vocabulary অৰ্থাৎ ছাত্ৰ ছাত্ৰী সকলৰ vocabulary শব্দ ভাণ্ডাৰৰ যেটো জ্ঞান হেতু বিকাশ কৰিবলৈ হলে তলত দিয়া নিয়মবোৰ ফলো কৰিব লাগিব daily word of the day অৰ্থাৎ দিনৰ প্ৰতিটো word daily word of the day এটো মুখস্থ কৰিব লাগিব হিয়তক জনাব লাগিব then reading newspapers and story books লগতে ছাত্ৰ ছাত্ৰী সকলক newspaper আৰু story books পঢ়াৰ বাবে উৎসাহিত কৰিব লাগিব okay then interactive games Scrabble word puzzles so এনেকুৱা ধৰণৰ গেম খেলাৰ বাবে হিয়তক উৎসাহিত কৰিব লাগিব তেতিয়াহে হিয়তৰ কি হ'ব হিয়তৰ vocabulary যিবোৰ আছে সেইবোৰ strong হ'ব okay then D number using new words in sentence নতুন শব্দবোৰ বাক্যত ব্যৱহাৰ কৰাবলৈ শিকাব লাগিব উৎসাহিত কৰিব লাগিব then encouraging conversation and debates আৰু লগতে ছাত্ৰ ছাত্ৰী সকলক এনকাৰেজ কৰিব লাগিব উৎসাহিত বা সাহস দিব লাগিব কিহত conversation বেলেগৰ লগত কথা পতা বা ডিবেটস যিকোনো তৰ্ক প্ৰতিযোগিতা তেনেকুৱা ধৰণৰ প্ৰতিযোগিতাত যাতে ভাগ লয় হিয়তক উৎসাহিত কৰিব লাগিব তেতিয়াহে হিয়তৰ যেটো vocabulary আছে হেতু strong হ'ব okay next question elucidate the differences between mother tongue and the second language অৰ্থাৎ ডিফাৰেন্স কিনি পাৰ্থক্য কিনি বিচাৰিছে কিহৰ মাতৃভাষা mother tongue আৰু second language ৰ মাজত কি পাৰ্থক্য আছে হেকিনি লিখিব কৈছে so answer to হল differences between mother tongue and second language দুটাৰ মাজত পাৰ্থক্যটো দিয়া আছে ইয়াত number 1 the mother tongue is the first language of person learns naturally from birth while a second language yet কি কোৱা আছে যে যেটো মাতৃভাষা আছে হেতু ফাৰ্স্ট ল্যাঙ্গুৱেজ হয় যেটো ল্যাঙ্গুৱেজ মানুহে বা লৰা ছোৱালীবোৰে কি কৰে naturally স্বাভাৱিকভাৱে প্ৰাকৃতিকগতভাৱে হিয়তে জন্মৰ পৰাহে শিকে okay while jot a second language যেটো second language হয় is any language second language যিকোনো ল্যাঙ্গুৱেজ হয় learned after that usually for school work or communication কিন্তু second language first language or নিচিনা কৈ naturally হিয়তে জন্মৰ পিছত নিশিকে হিয়তে স্কুল যোৱাৰ পিছত কিবা কামত লিপ্ত হোৱাৰ পিছত বা বেলেগ মানুহৰ লগত যোগাযোগ কৰাৰ পিছত বা কথা পতাৰ পিছত হিয়তে second language টো শিকি লয় okay then second point to দিয়া আছে a mother tongue is picked up effortlessly by listening to family and people around us অৰ্থাৎ যেটো আমাৰ মাতৃভাষা আছে হেতু আমি সাধাৰণতে কোনো চেষ্টা নকৰাকৈ হিমান কষ্ট নালাগে শিকিবলৈ আমি নিজে শিকি যাও কেনেকৈ আমাৰ ফ্যামিলি মেম্বাৰবোৰ যেতিয়া কথা পাতি থাকে বা আমাৰ চাৰিওফালে থকা মানুহবোৰ যেতিয়া কথা পাতি থাকে তেতিয়া আমি সেইবোৰ শুনি পেলাই আমি আমাৰ মাতৃভাষাটো শিকি লওঁ কিন্তু a second language on the other hand needs to be learned through study practice or training কিন্তু second language যেটো আছে হেতু কিন্তু শিকিবলৈ হলে আমাক কি কৰিব লাগিব স্টাডি কৰিব লাগিব প্ৰ্যাকটিস কৰিব লাগিব লগতে ট্ৰেইনিং ল'ব লাগিব এইখিনি কৰাৰ পিছতে আমি second language টো শিকিব পাৰিম clear now 3 number
Since we grow up speaking our mother tongue, we are naturally fluent in it. যিহেতু আমি ডাঙৰ দিগল হৈ থাকো কেনেকৈ আমাৰ মাতৃভাষাটো কৈ কাৰণ আমাৰ প্ৰত্যেক ঘৰৰ প্ৰত্যেকজন মেম্বাৰ বা আমাৰ ওচৰ চুবুৰীয়া মানুহসকলে আমাৰ ভাষাটোৱে কয় গতিকে এইবোৰ শিকি আমি ডাঙৰ দিগল হৈ থাকো গতিকে আমি সেইটো ভাষাত ফ্লুৱেন্ট হৈ যাওঁ ওকে বাট কি হল A second language may take time to learn and fluent depends on how much we practice. Kintu second language tenukwa nohoy. Second language to hikibole hole amak fluent hobole hole bhalkoi kotha patibole hole amak kintu bhalkoi hikibo lagibo practice koribo lagibo kiman practice korilu heikhini upor nirbhor kore practice jimane hobo himan bhalkoi hikibo parim kintu matri-bhasha jitu hoy etu practice upor nirbhor nokore nije hoi jay okay. Then fourth number, the mother tongue is deeply connected to our emotions, culture and identity. So ki koa ase jitu mother tongue ase matri-bhasha ase hetu সম্পূৰ্ণ ৰূপে গভীৰভাৱে কানেক্টেড হৈ আছে সংযুক্ত হৈ আছে কিয়ৰ লগত to our emotions আমাৰ আবেগৰ লগত আমাৰ কালচাৰ সংস্কৃতিৰ লগত আমাৰ আইডেন্টিটি পৰিচয়ৰ লগত সংযুক্ত হৈ আছে কিন্তু it feels natural and personal আৰু আমাৰ মাদাৰ টাং কেনেকুৱা ধৰণৰ ন্যাচাৰাল হয় আৰু পাৰ্সোনাল ব্যক্তিগত হয় নিজৰ হয় ভাল লাগে A second language is more of a tool for communication rather than emotional express কিন্তু second language যেটো আছে তাত কোনো ইমোশন নাই আবেগ তাত লিপ্ত হৈ থকা নাই তাত জড়িত হৈ থকা নাই বা কালচাৰ নিজৰ সংস্কৃতি বা আইডেন্টিটি তাত জড়িত হৈ থকা নাই কিন্তু তাত কি আছে জাস্ট সেকেন্ড ল্যাঙ্গুয়েজটো আমাৰ কমিউনিকেশনৰ কাৰণেহে হেল্পফুল হয় অৰ্থাৎ হেতু ল্যাঙ্গুয়েজেদি আমি বেলেগৰ লগত ধুনীয়াকৈ কথা পাতিব পাৰিম ওকে যেনে আমাৰ মাতৃভাষা অসমীয়া আমি আমাৰ অসমীয়া মানুহৰ লগতটো কথা পাতিব পাৰো তাৰ উপৰিও আমি ইংৰাজী ক'ব পাৰো হিন্দী ক'ব পাৰো সেইবোৰ ব্লেক ল্যাঙ্গুয়েজ হয় তো সেইবোৰ ল্যাঙ্গুয়েজৰ লগত আমাৰ কিন্তু ইমোশন জড়িত হৈ নাথাকে জাস্ট আমি কমিউনিকেশন কৰাৰ বাবেহে সেইবোৰ হেল্পফুল হয় ওকে নাও 5 number কি দি আছে A mother tongue is used in daily life at home and in informal conversation অৰ্থাৎ mother tongue টো প্ৰতিদিনে আমাৰ ঘৰত কোৱা হয় আৰু এটো ইনফৰ্মাল ইনফৰমেশন কনভাৰসেশন অৰ্থাৎ আমি যেতিয়া তেতিয়া আমাৰ মাদাৰ টাং টো ব্যৱহাৰ কৰো কিন্তু a second language is often used in schools workplace and for official or international communication কিন্তু second language যেটো আছে হেতু সাধাৰণতে স্কুলত হোক আমাৰ workplace হোক তাৰ পিছত অফিচিয়াল বা ইন্টাৰনেশনাল কমিউনিকেশন এইবোৰ ক্ষেত্ৰতে ব্যৱহাৰ কৰা হয় অৰ্থাৎ মাদাৰ টাং টো বেছি ব্যৱহাৰ হয় আৰু যেটো সেকেন্ড ল্যাঙ্গুয়েজ হয় হেতু কমকৈ ব্যৱহাৰ কৰা হয় ওকে নাও দিয়া আছে Describe how language serves as a means of communication and thoughts এটো কোৱেশ্চনৰ আনসাৰ অলৰেডি মই এক্সপ্লেইন কৰি দিছো ইয়াত মই এক্সপ্লেইন নকৰো যোৱা ভিডিওত কৰিছো মই ৰিডিং পঢ়ি দি আছো language as a means of communication okay number 1 expressing ideas and feelings we use language to share our thoughts emotions and express experiences with others for example when we are happy we say I am so happy today and when we are sad we express it through words okay now number 2 diya ase building relationships language helps us connect with family friends and society saying how are you hoboyat how is you no hobo how are you or I care about you makes relationships stronger okay then 3 number sharing knowledges teachers use language to teach students scientists writers and leaders use language to spread knowledge and information then sign number D ase giving instructions language helps in guiding and instructing others for example a doctor gives advice to a patient or a teacher explains a lesson okay so language as a means of thought so language thought হিসেবে ব্যৱহাৰ কৰা হয় যেনেকুৱা it helps in thinking clearly we think in words and sentences when solve a problem we ask ourselves what should I do next then this shows how language shapes our thoughts okay
Now second to dia ase yat helps in decision making. Okay, so kenekoi help kore? We use language to analyze situations and make choices. Examples: before buying things we think, do I really need this? Okay. Organizing thoughts: when we write or speak, we put our thoughts into a logical order. Then second number diya ase yat. These help us expressing ourselves clearly and understanding things better. Okay, so yet ki diase? Reading loud is the foundation of silent reading. Discuss. Same question moi previous year od explain already kori disu, apnaloke tate sabo paribo, yet explain kora kono proyojon nai. Reading aloud and silent reading are closely connected. When we first learn to read, we usually start by reading loud. This helps us recognize words, understand their meanings, and develop fluency. Over time, as we become more comfortable, we shift to silent reading. Okay, so reading or tabisot keitaman point di ase jenekwa reading aloud build our recognition. Ortat reading aloud ortat jorkoi pohile amar ki subida hoy take khudise yat. When we read aloud, we see the words, speak them, and hear them at the same time. This repetition helps us remember how words look and sound. It strengthens our ability to recognize words quickly when we read silently later. Okay. Then second diya ase improves pronunciation and fluency. By reading out loud, we practice saying words correctly. It also helps us develop a natural flow in reading, which is important when we move to silent reading. If we struggle to pronounce words loud, we may find them difficult to understand silently. Okay, so here the our question diya ase. Miscue analyze can be effective in recognizing errors of reading. Discuss. Same question repeat hoise. Yet I already explain kori ahilu joa previous year question paper 2022 gotike punor moi explain nokoru. So apnaloke etu sai lobo tar porai. Okay, so this was the last question. There is no question aru kono question nai. So moi jiman dur parilu gote khini explain korilu. আপোনালোকে ভালদৰে চাব। মই পুনৰ এবাৰ আপোনালোকক ৰিমাইন্ড কৰি দিও যে এই বিলি আপোনালোকৰ বাবে প্ৰিভিয়াস ইয়াৰৰ কোৱেশ্চনৰ আনসাৰবোৰ মোস্ট ইম্পৰ্টেন্ট হয়, সেইবোৰ ভালদৰে চাই যাওক, আপোনালোকে নিশ্চয় হেল্প পাব। ওকে, সো যদি ভিডিওটো ভাল লাগিছে লাইক শেয়াৰ আৰু কমেন্ট কৰিবলৈ কেতিয়াও নাপাহৰিব, লগতে সাবস্ক্ৰাইব কৰি ৰাখক এনেকুৱা ধৰণৰ হেল্প পোৱাৰ বাবে। সো আজিলৈকে এইখিনি আছিল। See you on the next one. Till then, thank you. Have a good day.